Kyompeire Agnes twamushanga omu nju y'omu kyaro kya Ncune omu gomborora ya Kashare Kashari North omuri Mbarara disiturikiti beitu ogu embeera ye terikwetaaga kugambirwa okwihaho kwereebera n'agaawe. Oihireho embeera y'okumutsigira abaana, we nk'omuntu aine endwara ei arikugira ngu akazaarwa nayo etarikumwikiriza kukora munonga. Ahabw'embeera ye, abanyabuzaare b'omushaija we boona bakamuhungaho ngu yaabura n'owaamwombekyera kamina kandi obwahati nibakoresa eya muriraanwa nawe owaatandikire kwenda kubabingamu. Ab'ekika bonka tibakunyenda, tinyine tata tinyine maawe, nyine endwara ekankwata nzairwe. Ekintu nikinkwata kinaga kikanaga omu mahega naburwa obusingye naburwa edembe mbwenu abaana bangye ku nasobeirwe nti ntoore nkaha abaana baguma omu kyaro baaba abasuma hati abaana bangye mbate nkahi? Naza aha ishomero nasaba obuyambi nagambira hedimasita nti nimwe abaana n'abanyu bampereza obuyambi bagira ngu nyowe ntasasura sente. Ekyatukuura eishokye aha mutwe ku yaaba akiriyo naatutebeza enaku ye, ekirwaire kyamuteera ahansi. Obwo oburwaire bwe obu bukaba bwamukwatsireho ateekire bwamuteera, nikwo kugwa omu mahega akatsya orubaju. Neibeere weena neitama kyanagamu. Naronda ensi neiguru ryakora ki? Ryabura. Bantwara aha irwariro nangwa omushaija wangye akaba akiriho mbwenu hati endwara yagumizamu yaafa kubi yaafa kubi nakora ki? Naronda obuhungiro bwabura. Naagira nti omu mwanya gw'okwita abaana bangye ka nzenge nabo. Na bwanyima y'okuremesibwa, omwana we w'omwojo akagira omunyambabazi yaamumwihaho, nikwo kumutwara kutuura nawe beitu akatsigara n'abandi babiri b'abaishiki kandi abaatutebeza embeera ya nyinabo ei barikurabamu nawe. Nkaba ninshoma nihika omu kyakana, naareeba embeera maama ei arikurabamu na bato bangye, naaronda araanyambe yaabura, naaza owa anti orikuzaarwa na taata. Ku yaafa naarugayo naabona omunyambabazi ninzayo okwo, yaagira akasente akampereza mbareetera obuhunga. Maama akiija nabwo kireeta obutura tumwihaho akasente, tuba nitushaba mbwenu abeebembezi baitu ba Mbarara disiturikiti, Yoweri Kaguta Museveni, tubashabe obuyambi. Hariho obumwe ekintu obu kikumukwata akairukanga obumwe akagyenda tukabura kumufuna. Obumwe akaba agiire okwe nka Mbarara kuza kuronda emibazi ye tukaraara omu nju twenka. Waataaha omu nju y'omukazi ogu nooshoberwa, kandi waataaha omu kishengye kye nooyakiirwa ebishushani by'abeebembezi kutandikira aha kya Purezidenti hamwe n'abandi. Ogu naashaba gavumenti ya Purezidenti Museveni okumwombekyera enju y'okuraaramu. Nyowe eki nkusaba gavumenti, ninteera oburuuru bwanyu, naimwe munyambe mungyerezo, munteereho oburyo nangwa munyombekyere akaju aka. Tinyine bufarasi, burangiti yonka, abaana bangye nindaara nabo aha kitanda nkiza nk'okuhirima hariho obu nkubagwera ebigyere, nkiza kugira nti ekintu kyankwata obundi mbagwera, ndonda eiguru n'obutembero rukora ki? Rimbuurira. Bamwe aha banyambabazi baagamba aha mbeera y'omukazi ogu. Ogwo omukazi kumanya ngu nakunda gavumenti, wataha omunju yeye tihaine ekishushani ekitarimu kutandikira ahari purezidenti waitu ow'ekitiinisa na n'abebembezi abandi. Kagwa enjura, amaizi nigatonyororoka gagwa aha kitanda ahu arikuraara. Omukazi twaba nitushaba gavumenti muyambe omukazi ogu n'abaana be. Ow'ekitiinisa Purezidenti, nkareeba waigura eishomero ry'emikono nkaba ndiyo oku rushozi. Mbwenu naaninshaba omwana ogu omutsigazi babaase kumutwara bamwegyese eby'emikono obundi nawe nyencakare akaayamba abarumuna na nyina we. Naaba ninkishaba abeebembezi mwena abu kirikukwataho muyambe omwana ogu mumuteeke omu ishomero ry'emikono. Omunyambabazi owaakubaasa kuba nooyenda kukwatiraho eka egi, noobaasa kukoresa esimu ya nooti 774, 23, 25, 87 eri omu maziina ga Hamlet Naziwa. Gashakwa Evans Taremwa.